Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau. Batang Berita, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima peluang basa ari Gerempung Pengemeran Seni enggau Main Asal Malaysia, Kuching ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia, Kuching kena Hari Satu tu tadi. Penemuai basa nya bela digulu Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Maya dirandau nangkan penemuai basa nya, Datuk Seri Karim madah, batang tuju penemuai basa sida dikena minta tauka ngelaluka Premier Sarawak datai ngagai pengerami Anugerah Kemanusiaan dan Komuniti ke deka diatur kena 28 Jun tu. Iya madah pengerami nya ila digulu bala raban ari Palan Penerang enggau Kaul Entarabangsa ungkup Pesaka Main Asal ba Rantau Asia Pasifik, HCAP, ti ngarika 16 buah menua. Kesemuanya ada 16 buah negara yang akan terlibat di sini dan ada anugerah khas untuk humanity dan juga anugerah untuk mereka yang bergiat dalam komuniti untuk mengangkatkan intangible art, terutama sekali berkenaan dengan songket di negeri Sarawak. Ya. Persidangan itu adalah persidangan yang kecil saja yang melibatkan ahli-ahli di bawah HCAP ini untuk mereka bermesyuarat. Tidaklah sampai kepada peringkat persidangan tapi lebih kepada mesyuarat. Wakil-wakil daripada negara 16 negara ini hadir sedikit sebanyak untuk memberi untuk bersama-sama dalam penyerahan anugerah yang akan diberi pada 28 hari bulan itu. Berita nangkan ketu. Gerempung Orang Betanam Betupi Menua Nafas, Kaunsil Penyerakup enggau Pengintu Tanah Sarawak SAKRA enggau Gerempung Orang Betanam Betupi Negeri Sarawak PPNS deka besaup ngemansangka sektor betanam betupi negeri tu. Chairman Kaban Komiti Direktor Nafas, Datuk Zabri Yaakob madah, pengawa nya ngembuan tuju deka ngetanka pemanah pengelikun barang pemakai maya hari tu. Sarawak ada sawah dia, penanam padi. Dan apa salah tu kita mengeluarkan baja padi untuk pesawah di seluruh negara. Kita ada kilang di Gurun. Kapasiti kita hampir 300,000 metrik tan dan 40,000 kita hantar ke Sabah, Sarawak. Pada dasarnya kita akan bersamalah dengan Selkra yang ada kilang baja untuk kita buat bersama antara Selkra, Nafas dan juga PPN Sarawak. Jadi kita akan gerakkanlah Nafas yang mengetuai lah. Ya, bercakap bunyinya, udah ngatur penemuan bahasa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia kena hari Satu. Nambah ke jaku ya, Datuk Zamri madah pengawak nanam jagung ngau nyiwa belak dekat dikemerat ke nyerumba peminta di Sarawak. Jadi kita juga akan cari kawasan yang sesuai bersama dengan PPN Sarawak. Premier dia bersetuju, amat bersetuju lah dengan cadangan kita. Kita juga cadang nak buka ladang lah juga dengan tanah NCR, NCR. NCR, tanah adat. Dia kata kalau itu kita akan bekerjasama juga dengan PPN dan juga yang kerajaan negeri lah. Penemuai bahasanya bertuai ke Menteri Pertanian Betupi Moden ngau Pemansang Kanan Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom. Ngalih kelemai Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari mega bisi nerima penemuai bahasa dari Kaunsil Kota Samarahan MPKS. Penatai MPKS bertuai ke Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawak Berumah ngau Perintah Menua Datuk Seri Profesor Dr. Sim Hui Hian ngau Chairman MPKS Datuk Peter Minos. Maya dirandau media nangkan kenya Datuk Peter Minos madah tuju penemuai bahasanya dikena minta Premier Sarawak ngulu pengerami makai lemai nyambut penumbuh ke-16 tahun MPKS ke dekat diatur kena 11 November 2022. Kelimpah harinya, aku ya, sida ngena awaknya berandau ke beberapa bengkah projek ke dekat digagak di Kota Samarahan, lebih agi ia ke digagak nengah MPKS. The other day he announced for RSDA project lebih 600 projek di Samarahan. Dan kebanyakannya, majority of the project akan dibina oleh MPKS. So we thank him for the project and thank him, hopefully lah give us more engineers lah, more architect to implement this project. Sekurang tak kurang 400 of the project will be implemented by MPKS. Yang lain JKR jaga jalan, jambatan dan DID jaga the drains lah. The other thing is we are also happy that he's bringing now, at the moment we have a lot of project, our market Tambirat yang baru tu, then we're going to develop the biggest boulevard in Sarawak. We call it the boulevard. He already gave us 25 million. We're going to develop a few other things. Most probably, we hope lah to get our central market that will make Samarahan a better and livable place in Sarawak. Berita Datuk, Gawai Bazar Renggat Negeri Sarawak 2022 meri awak ngagai orang dagang miat ari raban bangsa Dayak nambah ke penatai pemisi sidak seraya mandang ke produk ke dijual. Sidak ngagai mensia mayuah. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ya tunggu hati mendak timbal ke mana mensia mayuah ngagai programnya ke diatur berengkah 17 Jun tu tadi nyentuh 26 Jun ke dekat datai. Saya cukup kagum melihat susunannya agak teratur dan respons dari orang awam pun banyak. Ini bermakna bahawa peluang untuk mencari rezeki dengan bisnes yang micro bisnes macam ini adalah cukup baik. Jadi matlamat jawatan kuasa Gawai tahun 2022 ini mengadakan Gawai Dayak Besar adalah untuk memberi peluang khususnya kepada kaum Dayak untuk menjual barang-barang yang dikeluarkan mereka. Ini cara kita mendedahkan kepada mereka bahawa it is a business and not only during Gawai tapi all other time, so that there will be another opportunity for them to increase their income. Ia berjaku bunyinya Maya di Randau Media sudah berjadi ke Gawai Bazar Renggat Negeri Sarawak 2022 di Balai Mensia Mayuah Kaunsil Negeri Kuching Selatan kena hari Satu. Dulu harinya Dato' Ahmad Douglas enggau temuai di Pebasa Kebukai bisik berjalai ngelawak kedai makai enggau air irup kelimpah ngena awaknya berandau enggau sidak ke bisik berjual buat programnya. Bisik 129 ikut orang berjual pemakai enggau air irup kelimpah hasil pengelandik jari bisik ngambil bagi buat programnya. Berita di Sibu. Mensia Mayo di Sibu diperangsang ngambil ke nyukung Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS dikena nentu ke pemujua ngambil pulai hak Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Hui Yan madah GPS dengan calon parti dari Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP patut menang bak penduduk Parlimen Sibu ngau diladang maya pengawal berpilih besar ke-15 PRU 15 ke dekat data itu. Yang amat penting kerana kita sudah tahu ada ada beberapa beberapa, beberapa itu hak-hak Sarawak kita mesti ambil balik under MA63. In particular itu kesihatan dan juga pelajaran. Itu kita mahu ambil balik. Ya, berjakut bunyinya, Maya Pengerami Nyiri SUPP Pampang Bawang Asan ngau Pelawan di berebak ngau pengerami ngiling bidai di Sibu kena hari Minggu tu tadi. Ya, kemegang Menteri Pengerai Mensia Mayuah, pengawal berumah ngau Perintah Menua Sarawak Madah, autonomi bak perkara pelajar besar reti dikena ngemujua ke pengawal ngau peminta 90% kota peranak Sarawak nyadi pengajar. Ba perkara bukai, Presiden SUPP nya megak madah ke ya dekat ke Sibu baru bergulai ngau Premier Sarawak kena 1 Julai tu berandau ke pengawal ngemansang ke baru menuanya. Itu program amat besar. Tidak pernah di sejarah Sibu akan ada satu peruntukan besar macam ini. Bukan tidak pernah pembinaan Sibu akan sekurang-kurang 10 tahun banyak pembangunan. Di ini urban renewal. Ini massive urban renewal. Itu berapa ratus acres. So itu. adalah komitmen GPS untuk Sibu bukan dia mau Sibu di left behind. Ba berita udah tu, pengawa ke diatu koperasi ulih nyaup pengerembai ekonomi Sarawak ngagai tikas ke entap lebih agi dikena nyaup bejadi ke juluk ati nyadi nengeri mansang manggai taun 2030. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Abang Tengah Ali Hassan madah kebuah pia laban koperasi di Sarawak ngembuan pengering enggau awak ke besai ba pengawa dagang. Ukai semina nya aja ku iya, Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM siti agensi ari Opis Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi KUSKOP mega semampai ransing nyaup tiap bengkah koperasi ke berejister di Malaysia bejadi ke juluk ati penumbuh sida. Inisiatif-inisiatif berterusan yang dilaksanakan oleh SKM ini membuktikan bahawa kerajaan sentiasa komited dalam memastikan kesejahteraan rakyat, ekonomi, pembangunan negeri dan negara pada keseluruhan. Ia berjaku bunyinya, Maya berjadi ke Hari Koperasi Menua HKN 2022 Renggat Sarawak berserimbai enggau penumbuh 100 tahun Gerakan Koperasi Malaysia ba Balai Mensia Mayuh di Serian kena hari Satu tu tadi. Dato' Amar Awang Tengah mayanya mega ngarap ke koperasi ke udah nerima gela penyulut ulih beguna ke perkaranya nyadi pengeransing ngemujur ke agi pengawal sida. Berita ke penudi di gedung, projek ngadu ke ban skim Lubuk Punggol ke digagak ngau ungkus surung 1.636 juta ringgit udah mujur tembuk kena 3 Jun tu tadi. Ungkus projek ke digagak belabuh 3 Disember 2021 nya data dari Agensi Pemansang Menua Samarahan IRSDA. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Malaysia Datuk Seri Nancy Shukri udah datai bedak kediri projeknya lalu dipebasa ngemata ke pengawal nyuak ke penemu projek ke diatur bak Kampung Lubuk Punggor kena hari Satu tu tadi. Ia kemegak Kaban Parlimen Batang Sadong, ngaunya madah tuju projek digagak dikena ngadu keban kepecah ti balat ngeruga pemanah padi ke ditadam dia. Ia ngaunya anda penemu projek ulih mutal ke penanggul ke ditapi rakyat dia ke udah lama terbilang ngau pemujur nanam padi biris. Nak tu dulu edisi ngalih hari bulan aku Gary Munau. Berita kesi lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS engkau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.